Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama i, dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Syalom. Horas ma di hamu amanami, inanami, hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Selamat Advent ma di hamu. Mauliate ma di haradeon ni rohamuna, laho mandohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borngin on. Di bagasan haporseaon, sai dipasupasu Tuhan i ma parsaoranta rap dohot Tuhan i, bahen hasangapon di goarna na badia i. Tatangihon ma hata ni Tuhan i, turpuk sijahaon di hita borngin on, i ma na tarsurat di Evangelium Mateus bindu 3 di ayat 7 sahat ro di ayat 12. Songon on do tarsurat di turpuk i. Alai di na niidana torop Parise dohot Saduse manopot pandidionna i, ninna ma mandok nasida: Hamu anak ni ulok, ise do na mangajari hamu pasidingkon rimas na ro sogot? Parbuehon hamu ma na tama, paboa naung muba rohamuna. Jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna: Si Abraham do amanami. Ai hudok ma tu hamu: Tarjadihon Debata do anak ni si Abraham sian angka batu on. Ai nunga pola ampe tangke tu daling ni angka hau, on pe sitabaon ma nasa hau na so marparbuehon na denggan, jala sidabuhononhon tu api. Ia ahu, aek do hudidihon tu hamu mandokkon paubahon roha. Alai andul gumogo do na ro sian pudingku, gari mamboan sipatuna hurang tama dope ahu. Didihonon ni i do tu hamu Tondi Parbadia dohot api. Di tanganna do purpuran, paiasonna ma pardegeanna, papunguonna do emena tu sopona. Alai tutungonna do anggo hurangkam i tu api na so ra mintop. I do sahat ni turpuk i. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tapaunduk tapaserep ma rohanta di adopan ni Debata. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Amanami situtu do Ho di bagasan Jesus Kristus, Tuhan jala Sipalua hami. Pujipujian mardongan mauliate ma husombahon rohanami tu adopanMu. Pardenggan basa do Ho, parasi roha, lambat tarrimas. Ho do ale Tuhan, na manarihon saluhut na ringkot di gulmit ni ngolunami. Ho do ale Tuhan, na mangalehon hinatiur ni pardalanan ni ngolunami. Ale Tuhan, huboto hami do di ragam ni hahurangannami, alai sai marpamuati do Ho mida hahurangannami saluhutna. Ala asi dohot holong ni roham do i di hami. Ajari hami Tuhan, marparbuehon parbue na denggan marhite ngolunami on. Ajari hami Tuhan, papatarhon ngolunami naung manjalo Kristus di gulmit ni ngolunami marhite parange na denggan. Asa lam patar, ale Tuhan, hadirionmu marhite-hite parulaonnami siganup ari. Tuhannami jala Debatanami. Tu Ho ma hupasahat hami saluhut ruas ni huriam, di dia pe nuaeng maringan jala mangula. Ramoti ma nasida ale Tuhan. Tu Ho ma nang hupasahat hami saluhut angka ianakhonnami na binasabasahonmu tu ganup hami. Asa Ho ale Tuhan na pagodang-godanghon pamatangna, pagodang-godanghon habisuhon dohot hapistaranna, tarlumobi magodang ma dohot haporseaonna. Sai Ho ma na mangalehon hapistaran di angka parsingkolaonna. Sai Ho ale Tuhan na manuathon haringgason di na marsiajar di angka parsingkolaonna i. Asa lam tamba ale Tuhan hiras ni roha nasida di na marsiajar, di na laho manjalo angka parsiajaran marhite parsingkolaonna. Di angka naung pasidungkon parsingkolaonna ale Tuhan, sai patuduhon parkarejoan na denggan, asa unang marisuang parsingkolaon naung binolusna i. Di angka ianakhonnami na mangkasiholi marpanghirimon di sirongkap ni tondina, patuduhon sirongkap ni tondina na mabiar mida Ho ale Jesus, na mabiar mida Ho ale Tuhannami, na boi gabe donganna marsihaholongan, saroha sapingkiran di tonga-tonga ni parrumatanggaon dohot parsaripeonna muse. Tuhannami jala Debatanami, sandok sude ruas ni huriami, hupanggophon hami ma i tu adopanmu, ramoti, parmudu-mudu hami ganup marsada-sada. Di bagasan borngin on, di na peak hami di podomannami, ramoti ma hami ale Tuhan. Sai lehon ma di hami modom na sinok, renges, jala hehei hami dari marsogot di bagasan hahipason. Sahat tu Ho ma daging dohot tondinami, mangasahon Jesus Kristus Tuhannami. Sesa ma saluhut dosanami, asi roham, tangihon tangiangnami. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amen. Shalom.